tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit tvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Kristu vdòng taq vpǿì we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá dèni nø August shvla 26 ni lvbán vshø̀m ni svng gòng ráshà. Dèni Gvrayí zi we lvtø̀ shvla vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut 27 cì kèní 32 cì hø mòngkà vzv̀ng tāshìlv́m wàí. Dvrá svrarì ó Farisirì svng Yesuí ngánòe. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø mvdv̀mlvp nø lòngtǿn ní vzáshaq vnvp dø yv́ngshì nìgø vdōnglv́m nø shìrì sharø nvng mvmv́ng mvshv̀r we dvchǿngdv̀n vdeq we lóngdùng dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge. Namaq nø vsvng mv́rdv̀ngø døngman ra dø mv̀rshv̀m dvtanshìnøng nø namaq nøt taq nø nøt vní shvlē wáshì we nvng dvrá mvcv̀n we dv̀n dv̀n nàdeqnønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisi namaq mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø kàdvtutshúrì dvgv̀mrì svng nàrvngnøng nø døngmanrìò lóngdømrø vwáshaqrì svng dècøpnøng nø vkup vkang maq mvrøri taq namaq la v̀r yv̀ngì pà í nìnø kàdvtutshúrì shvwi shvyǿò we taq namaq nø da nvbvmshì yv̀ngì ni èwànønge. Namaq yadø èshø̀nnøng yv́ng kèní namaq nø kàdvtutshúrì svng shvt yà ngà rì namaq angcǿ angcèrì ni èínøng we shvkse nø namaq ni èwáshìnønge. Wervtnø namaq nvkup nvkang maqí wá pvng yà ngà rì shvngbe wá dvgømnøng a lòe. Dèni mòngkà taq dvrá svrarì nvng Farisirì svng namaq nø jv̀ngjǿng ni vrá mèhøt lóngnønge a lòe. Dèni mòngkà taq namaq nø mvdv̀mlvp nø lòngtǿn ní vzáshaq vnvp dø yv́ngshì nìgø vdōnglv́m nø shìrì sharø nvng mvmv́ng mvshv̀r we dvchǿngdv̀n vdeq we lóngdùng dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge a lòe. Nà ngà nøngmaq shvngbe taqkèní gø døngman we shóngnøt svng zí vløtnì nà dvpvt vsvng shvngbe dvpvt vjú zí lún lòng svng yv́ng lúnlv́m í longe. Gvray Gvsvng nø shóngnøt ni íe. Shvla pv̀nrì svng wa bǿn dvzv́r long nø jø̀ngjǿng ni dìng long íe. Wervt shóngnøt lòng svng vpǿ shvringì taqsórí chaqdvp cv́n dvgøm nø Gvray móngdàn dvpvt shvkse wáshì lúnlv́m dvzaqshàí. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. taq nøngmaq nø v̄le yv̀ngà. Kàngpè vnà shv̀m nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́nà tv̀ng dvngà. Kàngpè vnà shv̀ngnøt ni ngà mèkóngà. Shv̀ngnøt ang kàngpè a. Kàngpè vnà shv̀ng nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́nà tv̀ng dvngà. Kàngpè vnà shv̀ngnøt ni ngà mèkóngà. Shv̀ngnøt ang kàngpè a. Lún we nà gøt pung taq ngà mèkóngà. Chitchv̀ng ang kàngpè a. Chitchv̀ng ang kàngpè a. Akvt nø lv́ngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø̄ kèní pàmvrà. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lv̀ngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø køni móngdànrì kaq svng shvlē lú nò we móngdànrì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshv̄nglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq køni móngdànrì kaq vmcel dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshvt taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mìe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Tayv́ng tvrvk gvkèní tvwvn mv̀rshv̀m vmvt we zalé cèrì gø tuq ràí. Dvnhì mvshø̀m mvshìá mì. Tayv́ng tarvgaq kèní tvwv̄n mv̀rshv̀m vmvt we zàlé cèrì gø tuq ràí. Vnvm mòngzø̀l nø vbyó we vdè rvgaq svng zalàng dvng yv̀m bv̀nhì mvshø̀m mvshì ràí. Songwvl dvnø mvlv́nshà mòng rvgaq rvcì cèrì mvsùshàì nø ròngròng wàcè vsø̀lá mìe. Songwvl dvnø mvlv́nshà mòng rvgaq mvshà wv́ngzà vsvng dvhø̀ mvkvm mvkvm bv̀nlì wàshàì. Vsvng kadì lv́m rvt dvjàrí zàí we yv̀m bv̀n cèrì ó dvnàíe. Vkok kang mvbvn taq gø vlì døngjá rìò nø shìgùng tvrà taq yv̀m bv̀n bv̀n yà ngì. Dèní nøngmaq bv̀n taq nø nv̀møng shøchø̀m zúnshì dvng vhang mòngdàn svng bung vdu ràí. Vkok kang mvbvn taq gø vlì døngjá rìò nø shìgùng tvrà taq shv̀m bv̀n bv̀n yà ngì. Dèní nøngmaq bv̀n taq nø nv̀møng shøchø̀m zúnshì dvng vhang mòngdàn svng bv̀n vdu ràí. Songwvl dvnø mvlv́nshà mòng rvgaq shvsvng bwèrì wàshàì nø cv̀mré ìshøt rì rv̀mshìá mì. Songwvl dvnø mvlv́nshà mòng kèní tagø tamòng bung vdu rv̀m nvng rì nvng gø vsvng rv̀mshà. Vsvng kadì lv́m rvt dvjàrí zàí we shv̀m bv̀n cèrì ó dvnàíe. Vshø̀m mòngdàn bung lv́m tiqlv̀ngcè nv̀rshàí we shv̀m bv̀n cèrì ó dvnàíe. Shv̀m bv̀n cèrì ó dvnàíe. Shìbv̀n zí vkòng taq ngà leshì vdòng nøng gø dvshà mvhøt angni rì ngà vzv̀ng kadvngte vl gø ngà rvmnvng Yesu nø ngà shø̀n ngà ngø taq vle. dvpvtshì kv̀mshì høqshà shv̀ngshì we Yesu. Ngà shìlv́m tvlē ang gønshà zíshì we Yesu. Lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu. Rvmnvng rìí ègwvrang nø cà nø dvløt gvzv̀m we. Ang bv̀nzì kadv́ngte te nø zaq nìgø. Rvmnvng Yesu rvt nø pàcv̀rè lv́m ma. Nøt vyvp shø̀ngnøt tvrà vmv̀nlv́m dvshø̀ngke. Shø̀ngnøt ní tvrà dètōng nø nø̀mø cø̀mlv́ng gá ngv̀má. Ngà rvmnvng Yesu nø ngà shvngv̀ngø taq v̄le. Ngà nø pàcv̀rè lv́m v̄le ma. Ngà nø dòng dvbù dèzvr we ang shòng nø. Shvmvtø̀mshì we ang shòng nø nà jònònggùn í ngà èshvlē. Lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu. Ngà dvpvtshì kv̀mshì høqshà shv̀ngshì we Yesu. Ngà shìlv́m tvlē ang gønshà zíshì we Yesu. Lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu. Rvmnvng rìí ègwvrang nø cà nø dvløt gvzv̀m we. Ang bv̀nzì kadv́ngte te nø zaq nìgø. Rvmnvng Yesu rvt